Pernahkah mendengar suara menakutkan ketika kita jalan-jalan di hutan? Kokabura, burung ceria yang sering menjadikan subjek seni di Australia. Burung kokabura adalah salah satu ikon unik dari Australia, tepatnya berada pada wilayah negara bagian Victoria, New South Wales, and Queensland. Beberapa cerita kuno dari masyarakat aborigin menampilkan burung kokabura untuk mengajarkan nilai moral dan pentingnya menjaga harmoni dengan alam. Seperti ini bunyinya.